At ayan, hapon na dito, alas 4 mahigit ng hapon. Ayan po, nandito na po tayo kila Waka-Waka mga amigo. So ayan pa mga amigo, nandito na po tayo sa may tindahan nila Waka-Waka. At ngayong araw po ay magtitinda po tayo ng fruit shake. So ayan, kasama natin si Kuya Bill. Nagse-set up tayo dito. Siyempre kailangan meron tayong, ayan, kumpleto yan. Pero dapat lagyan ng to ibabaw eh. Sabi nila kasi mahirap daw linisin. So maglalagay na lang ako dito ng tela. So ngayon po ang inaugurasyon na walang Inauguración de Waka-Waka. Aquí está. inaugurasyon ng Inauguración de Waka-Waka. A vender Frutas. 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 A vender So ayan, meron tayong ito na po ang ating tinda mga amigo. Magtitinda po tayo ng fruit shake. So salamat sa kay Kuya Belgio na napaka-supportive. Meron mga binili dito na mga prutas. Ayan. So tingnan natin kung merong bibili. Ito yung unang pagkakataon po na magbebenta si Waka-Waka ng fruit shake. Ayan. So ang halaga dito, sabi ko kay Joanna, is 100 pesos kasi syempre yung prutas dito, yung saging ay medyo mahal. Ano Belgian? Okay naman na 100 pesos ang presyo, no? Okay na, hindi siya masyadong mahal. Ayan, higi. Basagin mo. Higi. Basahin mo! Hop! Ale! Okay. Basagin mo ng basagin. So ay mga yelo po mga amigo ay ako muna ang nagdala kay Joanna. Ayan. Ako muna ang nagdala ng mga yelo kasi hindi ko pa alam kung saan nakakabili ng mga yelong basag. O mga basag na yelo. Alam ko meron eh. So sa ibang araw magkapasama ko kay Chaselsa kung saan nakakabili ng gano'n na basag na yelo. Pero ngayon kasi gusto kong i-try muna kung bebenta ba ang fruit shake ni Joanna. So ang mga prutas na meron tayo, ayan, meron tayo dito nga banana, avocado, tapos meron tayong mangga. Oh. Basagin mo! Kutsilyo? Ayan na kay Joanna, inaayos pa yung mga yelo eh. Wala pa kasing yelo, alam ko may nabibili sila Tia Celsa ng ng mga basag na yelo dito eh. So try muna natin yung prutas na yan. Tingnan natin kung mabibili. kung may bibili nito. Sabi ni Joanna may bibili daw kasi natikman na namin ng isang araw yan nung kami ay taste test. Ayan, nag-aantay po tayo ng kliyente mga amigo. Dili, fuerte, no? Si puwerte, Joanna. Si. Oh, sige. Lakas eh, no? Pwedeng pwedeng sumo wrestler. Yo sumo wrestler. Yo sumo wrestler. A pegar. Yan. Baragin mo. Yo sumo wrestler. Parang Dora. Dito na i-video ko ba? 1, 2, 3. Dora! So parang nawawalan na po ako ng pag-asa mga amigo at mag-isang oras na po ay wala pang bumibili dito sa prutasan ni Joanna. So habang nag-aantay po tayo, ayan si Bilan po ay naglalaro. Joanna, uno ora esperar aquí hasta ahora no haya cliente porque tú no bailar. Sí, la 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 bamba. La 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 bamba. La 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 bamba. La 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 bamba. Constantin, toda la iglesia. Bili na kayo frutas. Bili na kayo frutas. Wala po tayo frutas aquí. Bili na kayo frutas. So ayan po, labasan na yata ng mga estudyante ngayon. Sana maraming
bumili. Ano ba yung Joanna pinagagagawa mo sa lahula? Kinain yung kutsilyo. No pwede así. Cuando tú vendes, no pwede. Susyo. Ano na? Ano? Afrikano ke? Ang Afrikano daw gusto ng susyo. Hola, buenas tardes. Joanna, Joanna, cliente. Buenas tardes. ¿Cómo estamos? Bien. ¿Qué hay aquí? ¿Qué se vende aquí? Ay, ¿qué quieres? Frutas. Esta prutas natural. Oh. Fresco. Ay sandia, ay banana, ay aguacate, ay mango. Solo mil. Solo miel. Sí, solo mil. Prepárame sandía también. Yo quiero probarlo. A ver cómo está. Banana. De sandía. Okay. De banana. Vale, banana. Sí. Ahora. Ok, gracias. Banana. Oh, primer cliente. Bilisan mo. Rapido, Joanna. Joanna, cuando uno, solo uno banana. Así. Sabi ko isa lang. Hindi. Ahora poner. Tinuruan ko na siya eh. Mali si Joanna. Oh, yung sinyal ha. Después coge poco de hielo así. Oh, pone. So tinuturuan ko uli si Joanna. Konting hielo tapos leche. Leche de esto. Poco. Kinakabahan yata si Joanna eh. Ano na? Nakalimutan na naman niya eh. Medimos. Aquí. Oh, poco. Así, fiesta. Así. Así. Oh, Oh. así. Tumigil ka! Joanna parang hindi naman seryoso eh. Oh, después pa asukar uno. Oo, si asukar uno. Oh, lagyan ng asukar. Siesta. Ajá. Después condensada, dame. Poco. ¿Esto? No, cuando tú poner leche condensada, cuando tú poner esto, no poner azúcar. Ah. Así. O después batidora. Ayan. Kailangan maglagay ng kaunting tubig. Ayan. Poco ha. Oh, fiesta. Así. 2, 3, 4. Kasi ang binili lang naman po ay halagang... Espera, por favor, no te enfades. Tranquila. Mali-mali kasi si Joanna, hindi na natatandaan. Kailangan pala i-ano pa siya. Oh. Ano na? Oo, dapat kasi... Hindi, okay naman. Kaya lang hindi niya ang problema, hindi tinuro ko sa kanya dati, nakalimutan niya na. Oh, kasi may sukat-sukat to eh. Ayan. May sukat-sukat kasi yan. Ayan, ganyan lang. Oh, see? Oh. Oh, después, Joanna pone esto. Ako na nagbibideo, ako pa. Joanna, oh, pone baso uno. Oh. Uno baso, después pone tapadera. Aha, oha. Pone todo. Si, oh, sakto lang 'yan. Kaya nga nakasukat kasi 'yan eh, oh. Tapos pone tapadera. Oh, ayan, ako unang customer. Parang hindi tinuruan si Joanna eh. Bakit ito na-aprender? Uno. Antes yo enseñar tú. O, después uno esto. Bigyan tissue. Ayan, tissue. Aha, isa lang. Okay na isa, ganyan. Oh, di ba? No, mas mejor comprobar. Comprobar, hermana. Qué rico. A mí me gusta, Kay Rico daw. Meron tayo isang una kliyente. tengo una cliente, está bien. Oh, gracias. Buenas tardes. Buenas tardes. Banana. Solo esto 1,000, no caro. Así, solo 1,000. Joanna, 2 ha. Dapat merong ano doon. Joanna, no to caro. ¿De banana? Sí, está. Sí, no hay problema. ¿Cuánto? Uno baso, solo 1,000. Ajá, sí. Así, Joanna. No tocar de banana. 2 baso? Vale, 2 baso.
Ayan. Hoja, 2 azúcar. 1, 2, así. Así. Op, ya está. Media. Aha. Después hielo. Mas gusto nila ano? Mas gusto nila saging, no? Saging ang mabenta. Agua poco, Joana. Sí, pone poco agua. Poco. Sí. Porque mucho azúcar. Ya está. Así. Para batir. Aha. Aha. Ano? Oh, okay na 'yun. Sakto 'yan. Nasukat ko na 'yan eh. Oh. Así. Así. Aha. Sí. ¿Ah? Como banana. Sí, así. Y banana dentro. Banana, así. Así. Y banana dentro. Ayan, oh. Okay na, así, oh. Después, 2 vasos. No hay esto clase de comida aquí, no? No hay, no? Wala daw ng ganito klaseng pagkain. Tinanong ko sa kanila kung meron silang nabibili ng ganito. Wala. Ayan. So, ayan. Okay na. Oh, gracias. Hasta luego. Gracias. Joanna. ¿Y cómo no podés probar un poco cómo está? O comprobar. Ano na? Bibili ka lang mangga? O sige. Medyo ¿Puedes? así. Así, oh. No, cambiar. Ajá. Así. Comprobar esto, banana, frutas. Come on. Come on. Oh, está bien na. Oh, sí. Ito? Está bien. Banana na daw lahat, Belgium. Gusto talaga nila banana. Grabe. Dami estudyante of nila. Joanna, 7 ha? Porque 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sí, 7. 7 personas. Ahora poner a 4. ¿Cuánto te poner? Ahora 2. 2, sí. Pone 4. Porque no llega 7 aquí. Así. ¿Cuánto te poner? 4. ¿Ah? 4 sí. Después hielo. Oh, 4. Después. Sí. Medyo no, okay ka lang? Ano klase negosyo? Pone todo, sí. Oh, así. Así. Ajá. Después poner. Joanna, oh, hielo pone, todos. Yan. Así, ¿no? Sí, pone todos hasta aquí. Joanna, ponelo todo. Rápido, hay mucha gente. Kabagal si Joanna. Kailangan talaga may kasama siya dito. 3. Sí, pone mas 1. Aha. Ayan, Joanna, on dispense. Poco agua. Sí. Sí. ¿Qué pasa? Rápido, Joanna. Ayan. Okay. Así. Cuando no hay hielo, puede coger así. Sí. Mas maganda yung blender na punta nakuha na namin eh. Nabili namin. Dinero. Dinero. Esperar. Oh, gracias. Yeah. Sí. Solo 1,000 ah? Mil. Aha. Thank you. Nag-English. Thank you very much. Money.
Kwanto, palta. Kailangan may kasama si Joanna. Hindi pwedeng siya lang. Hindi kaya. Lalo na pag maraming ganito paglabasan na ng mga bata. Gracias. Thank you. Thank you, babies. Babies. Nakakatawa. Babies daw. Ay, El Pagar? Tu Pagado? Si Pagado. Nagbayad na pala. Ay, yung sabihin, Ang daming tao kasi. Ang daming tao. Nagdi magbaliw. Arapata, uno. Asi. Está bien, no, hermano? Está bien? Pata uno. Na-appreciate ko yung paano sila nagdadasal.